Agapuran iti panagatalon iti Manalon iti Ilia Vintar Ilocos Norte gaputa nalalabon ken abonado tanom akalkasan iti ng panaggatod-todo. Idiray nga kalman naruway iti manariman iti panapakuliglignat pagbulubunan para pelang kalatoy for sa cropping season Adol Bernard. Kaya iti agdama adal iti napatubo nga bunubon nga dagiti manamnama may iraep iti masungad nga bulan. Maragsakan dagiti Manalon iti Vintar agabo kalati bendisyon kain pa iti na marsama gabo iti napanagtudo ti manungal daw iti napalpalabas ket tuloy iti panagtudo na Idol Bernard. So iti agdama ket talaga makita iti panagapura dagiti Manalon ti Vintar iti panabunubon kabigas ket may kamakam kalati tudo iti inda panagaraep ngamin no napigsa todo Idol Bernard ket listo makaungar iti reba pagay sumet no kuan datay pakalag-anan tirik nada yan ti makadagas no maminsan ket tiyempo no panag-aapi den isunto man iti tiyempo iti bagyo sa pala kumata may tiyamba iti retoy nga tawen awan ti bagyo sumangbay iti bukod kay nga probinsya ti Ilocos Norte. Malagi iti palabas nga tawen ang Bernard Sarno iti bagyo iti malapos iti probinsya ti nagpatingga iti bulan iti Oktubre or Nobyembre Idol Bernard isang adakal iti perdisyon ken lugi iti Manalon iti probinsya ti Ilocos Norte. Nga iti adama mangamnama da iti tungatawen ket sa balimanen nga bansada panagtalon ket makabawi da iti lugi iti napalabas nga tawen. Good luck iti farmers tayo iti probinsya ti Ilocos Norte ket itoy panawrimanen iti panagtalon iti reto yang bulan iti Hunyo. Pati siya Idol Bernard ket nagpakuliglig into matamdaman. Correct. Sabi ka sa iti meten agmula at tanto iti isaang iti isaang tayo para palang iti pamilya tanali iti mangnamnama iti ayuda ipapay iti gobyerno Idol Bernard alam mo timeten nga doon iti ayuda hang ko magbaling nga tool out kaniti apong umili masabol nga agsalukag kaya nagtrabaho tawid ka sa iti panagbiag tayo amin nga sakapada damag pelang manipod iti ni Vintar Idol Dennis Ranitio tata RMS. Maraming salamat Idol Dennis. Yan, nagiging kakabsat na Manalon.